yang lain darimu hari ini. Apa itu karena sepatu flatmu atau kukumu yang baru kau warnai? Kabari kita. Iya. Karena kami sakit. Kalau kami tua. Iya. Iya. Kami sangat beda. Kalau kita umur 20 cukup dewasa. Enggo jumpa kam bas atendu ngena sada yang sepemilu kami orang tuandu. Kelengi bagi jabundu. Adi lenga kam sikeleng-kelengen, labo pagi terkelengi kami orang tuandu. Totoken kami kam sangat mencari, mejuah-juah kam sesura-surandu. Kami enda sebagian mungkin, sebagian kami sehat, cari orang tua, mak, jaga selalu selama enda, maafkan dulu aku. Jam pe kam tangis labo salah di. Tahan-tahan. Bujur sampai dekat penganakku, pengasuh tuaku. Sehat kam, sayur kam tuaku. Andi, tutus pintu jabu. Permen beginilah. Begikenndu kata kami, itu selama ini. Kami pirtoto ras bibindu, panjang perjabunndu. Jumpa kam bagi si nisurakenndu. Jumpa kam tua radungken sangap, nakku. Tutus ate erjabu permen bengkilan. Nakku ya. Enda kami demi pasu-pasu. Teman kami. Bas kami. Biasa balik si selama enda. Bujur bas pengarak-arak doang selama enda, Bi. Bas pengajarndu, pengajarndu selama enda bangku, Bi. Jadi selama enda melala kesalahanku, bangku doang, Bi. Tuhu kami ras bengkilandu, panjang perjabunndu, sehat mejuah-juah kam sada arih bintang jabundu. Seh bagi pasu-pasu Dibata, sangap radungken tuah sikerajangenndu. Kami pe sehat, cawir metua ka kami ras bengkilandu. Ula sangkut-sangkut ukur i bas kam berkat erjabu, nakku, melala ia si kurangna pengakapndu. Asa ngasup kami, asa gegeh kami, kelengi kami kam, nakku. Jenda nari pe ku pudi, kai pagi si la dung ikurindu, ngata kam, nakku. Kami harap kami ngerana tengah-tengah kami jadi pejak musik. Kami ras tujuan luas bujur enggo ia. Kedua kami tetap arah kami. Kalau kami Datken bai si suraken kami i bas Kami ras bengkilandu pe ertoto, gelah sangap kami bas perjabunndu, nakku. Banci pagi jabundu jadi jabu si manusiaken. Seh sinisurahenndu turut perkuah ate Dibata, anakku. Jadi, terima kasih sudah jadi mak yang kuat ngajari aku sampai aku sesukses ini, Mak. Doakan rumah tangga kami jadi rumah tangga yang takut akan Tuhan, jadi contoh untuk semua orang. Mama sehat sampai nanti Mama lihat cucu dariku. Terima kasih, Mak. Mama tetap sehat. Bapak Mahobur, si doli Mahobur, sayang Mahobur. Maranak merempu Mahobur. Semoga cepat kamu dapat momongan. Tuhan memberkati. Makasih udah jadi ganti Bapak untukku. Sekarang doakan supaya rumah tanggaku jadi rumah tangga yang takut akan Tuhan. Terima kasih sudah jaga aku dari kecil sampai saat ini, Bapak. Doakan semuanya apa yang kita cita-citakan benar-benar tercapai seturut dengan kehendak Tuhan. Abang dan kakak, Abang sehat. Apa yang kita cita-citakan akan segera terkabul dari doa kita, Bang. Semakin sehat. Sehat kan? Jumpa bulan ras matawari, cepat dapat momongan. Too many voices, too many noises, invisible wires keeping us apart. So many choices, but they're all disappointments, and they only steal me away from you. Climb into our own private bubble. Let's get into all kinds of trouble. Slide over here, let your hands feel the way. There's no better method to communicate. Girl, stop your talking, words just get in the way. I'll be your man. So baby, come over from the end of the sofa. I'll be your man. I'll be your man. So many faces staring at their shoelaces, when all anyone wants is to be seen. So tonight, let's be honest, we all want to be wanted. And darling, you got me wanting you. Everything that I'm trying to say just sounds like a worn-out cliche. Slide over here, let your hands feel the way. There's no better method to communicate. Girl, stop your talking, words just get in the way. I'll be your man. Enda kami keluarga Sembiring mergana ras Hutasoit mergana ngendesken anak kekelengen kami, Edi Saputra Sembiring ras Ester Putri beru Hutasoit, man runggun gereja. I ja anak kami enda duana, atena ngaloken pemasu-masun i dur Dibata nari. Tek kami maka kam ipake Tuhan ngelakoken dahin enda. Bujur i bas pengendesen keluarga man runggun gereja kerna dahin enda. Alu erpengarapen man Tuhan Dibata, meriah ukur kami ndahiken dahin pemasu-masun enda. E maka, mari kam, anak kami duana, radu ras orang tuandu, bage pe kerina keluarga ras ngawan ni perpulungen, bengket kita kerina ku Rumah Pertoton enda, gelah sibenaken kebaktin pemasu-masun enda. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Mejuah-juah i bas Tuhanta Jesus Kristus. Malem ateta i bas kinirsadan arih, runggun gereja ras keluarga Sembiring mergana, bage pe keluarga Hutasoit mergana, maka sendah pulung kita i bas Rumah Pertoton enda, guna ngelakoken kebaktin pemasu-masun kekelengenta, Edi Saputra Sembiring ras Ester Putri beru Hutasoit. Pengarapenta, arah kebaktin pemasu-masun enda tangkas tergejap keleng ate Dibata si mabai dingen ngarak-ngarak perjabun si nipersadakenNa. Janah tek kita gelar Tuhan tetap terpuji dingen ermulia i bas kebaktin enda. Si pesikap dage ukurta, si bengketi dage kebaktin pemasu-masun enda, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 442, ayat 1 ras peempatken perpulungen tedis kam. Ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, i bas gelar Yesus Kristus tangkel perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpersadaken jabu kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Akapna ulun jabundu ora usari. Ertoto, erpengendes, sesura-sura, sada pencari. Ertambah jujurenna, jumpa kap bulan ras matawari. Bage me kata kami, juah-juahen ras si namaken kam pekepar. Buah kelapa e dingen meramis, merilah pepagi, asuh-asuhen. E maka gundari semasana makana kam lanai sisada. Ibere Dibata temanndu ari, pehaga gelarna ras si kelengen. Erkimpuh la aloken pasu-pasu Tuhanta nari. Enteguh la rakutna ulun jabundu ola osari. Ertoto, erpengendes, sesura-sura, sanga pencari. Ertambah enda, bas masukku anak keluarga enda. Luar biasa kuat. Bagi kami Neni enda, ras bagi kami si Esther. Aku kutandai Edi enda mulai aku di Retreat Center nari. Tah kai dulu dahin muda dah. Mulai tukang foto, operator sound system, tukang servis, tukang video, tukang edit. Gundari ngertaina i kantor Madraman nampati guna pebelangken Berita Si Meriah melalui ilmuna. Gelah kai pe si pikirken gereja banci perlebar melalui dunia teknologi informasi. Luar biasa kan? Kadang-kadang bagi sentrum enda teguh. Tapi dah kami enda kerina sada Dibata, persada-sadaken jelma. Tentu bicara dua gia perdalan geluhna bagi kami si Edi Saputra enda. Mulai jadi buruh ras kuli kalak e, kerina pengalaman ndai menghantarkan dia kepada dunia IT. Pergumulan panjang menjadi suruh-suruhen ras kalak e, melengkapi dia memiliki skill si kedungna jadi alat Dibata ia i bas gereja Karo Tersana. Nah, terakhirna skill ndai membawa dia jumpa. Maka kita si pulung ula kam mengeluh, kam ndai padan kue ini, kalak mau tuju mengeluh. Kalak longor cak mengeluh, kepahitan adalah strategi yang dipakai Tuhan mempertemukan kita dengan orang-orang yang kita sayangi. Maka diri kam jenda ngeluh ke dula, karena dina mate kam. Ngadiken geluh di dua sampai komplain-komplain. Maka enggo hebat sekalenda si mberi-mberi jumpa ras tim IT. Bage kari, jabu Neni ras Esther, atau BKP ersangapna. Strategi kerjana adalah perpaduan orang yang dibentuk oleh Tuhan melalui banyak pergumulan. Jumpa ras komunikasi. Beru Hutasoit e, adi bahasa Inggris kena Hutasoit adalah kampung yang manis. Huta nina kuta. Emang kau ada ganti beruna anakku ena. Beru Huta Sweet. Sweet ini manis. Sebuah tempat tinggal yang sweet. Huta Sweet. Salah tulis bahasa Toba ya, kata Huta yang sweet. Wonderful. Enggo dijumpa kam kari tim IT, bengket ku kuta si sweet. Mana jelas. Joy. Palas percakapen enda adalah sweetna kaya, membuat kami adalah kitab Kolose bindu 3 ayat 12 seh 15. Ogeken kami man banta bagenda Tuhan. Kolose 3 ayat 12 seh 15 nina, "Kam anak-anak Dibata, ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka pakekenlah perkuah ate, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut dingen saber. Ula kam ergeluh dingen sialem-alemen salah kam adi kitik ukurndu ibahan kalak. Kam arus sialem-alemen salah bagi Tuhan enggo leben ngalemi salahndu. Janah i babo si e kerina arus kam sikeleng-kelengen, sebab keleng ate mpersadaken kerinana alu serta. Dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu min ngajari kam i bas perbahan keputusen-keputusen. Sebab guna dame me kam ipilih Dibata jadi sada kula, e maka ngataken bujurlah man baNa." Berubah membentuk kepribadian ras karakter. Perdalanen geluhta banci menciptakan beberapa dampak ku bas cara rukur ras ku bas cara nggeluh. Janah adi la kita megermet, masa lalu manusia banci berubah jadi jinujung man bana secara pribadi. E maka, bas kesempatan enda sengaja kupilih kitab Kolose. Enda itulisken oleh Paulus man perpulungen Kolose, sada persinget bahwa Tuhan memilih kita jadi anak-Nya dengan memakai empat tah lima kacamata. La kita ipilih Tuhan ban mantapna. La kita ipilih Tuhan ban kita sempurnana. Tapi ipilih Tuhan karena Tuhan punya kacamata khusus yang istimewa. Empat kacamata Tuhan si pakena janah itawarkenna man bandu duana. Banta kerina. Apa itu? Perkuah, mehuli, meteruk rukur, lemah lembut, ras sabar. Kenapa lima kacamata ini ditawarkan oleh Tuhan? I bas kita ndalani kegeluhen. La gia pake enda buah kita. Kenapa? Kepeken cerata perdalanen geluhta enda, kita enda enggo iisi alu berbagai cara rukur, koleksi pikiran yang dititipkan oleh alam ini melalui nande bapanta, nini bulangta, bibi bengkilanta, gurunta, si rembah ulauta, kerina e bengket ku dirinta enda, janah menjadi bagian dari diri kita. Alu la siarap siakap e kepribadian. E maka lo teta mapang kalak Karo megati kal ngerana, "Aku bagi diriku kin," nina. Lo lit bagi diri. Kerina si bas otak enda barang titipen, la tah isi mereka. Enda kerina datndu tengah dalan. Banci arah gereja, banci arah pertua, banci arah kade-kade, banci arah nini bulang. Berakumulasi bas dirinta dan kita pikir itu diri kita, bukan. Kerina si lekat bas dirinta ndai mempengaruhi kita natap dirinta, menatap orang lain, menatap sesama, menatap pasangan. E maka lo teta mamang erdasarken kerina koleksi-koleksi pengalaman ndai, syukur adi pengalaman e bagus, tapi adi lit pengalaman trauma, maka trauma ndai me ibalik lensa matanta enda natap jelma. E maka lo teta mamang, ateta ngena e pe situhuna banci jadi sumber penderitaan. Sebab ateta jadi e pe dibentuk oleh pikiran di belakang. Engkai maka atendu ia jadi? Cek. Mungkin karena dia pada saat ini memenuhi standar-standar si lekat bas otakndu. Jadi ateta beluh ia erdalan. Jadi ateta beluh ia ngerana. Jadi ateta mungkin ban gedang tipas gestang dagingna. Jadi ateta mungkin ban lit senna. Itu semua kan kata otak kita. Bage kari masap sendah ndai kerina, berontak otakndu natap jelma si ngena atendu e. Karena tatapan pertama, melala kal jelma memenuhi si arah pikiran, ciremna pe ateta jadi. Carana ngerana pe ateta ngena, sebab e kin ndai pinah-pinah. E kin ndai kawilna gelah ndai. Ih, jualna lah binagana. Lako. Ngena rembang ateta. Ternyata kita pernah ditipu waktu kita muda. Pernah kita buali kalak sanga anak perana tah si muda-muda. Pernah kita tokohi kalak sanga kita sekalak denga. Kebetulan ketidaksejalanan karakter pasanganta ras kita 2-3 tahun membangkitkan masa lalu ini pernah kualami dan harus aku hindari saat ini. Maka guna melala jelma asal idahna sitik lah gia kekurangan pasanganna, kai-kai kerina kesalahan jelma si pernah ilakoken ndeharana selama ia nggeluh si sada. E maka hati-hati karena ndai atendu ngena e. Labo si ngena ate e man hati-hati kal, siaratndu erngena ate e, e si man hati-hati. Sebab siaratndu e me dalanna atendu mesui, siaratndu e me kari dalanna kam silang sekalak sekalak. Melala kal kita dalam perjalanan kehidupan akhirnya menjadi tidak bahagia. Bukan karena pasangan kita itu tidak baik, tapi karena diri kita situhuna menciptakan temanta sendiri bagaikan ancaman bagi diri. Aku erlajar ka aku arah kampung nande. Aku hebat kok kampung nande nena. Adi pakendu lah kari keremas jabu, aman dulu ena. Pernah nena, tatapna anak-anak kitik, baru tubuh darap-darap denga. Suka teta jadi anak-anak enda, tah bukan. Perban la pasangndu standar si berkelebihan ras macam-macam. Anak-anak pe la tah nyaman. Merimah ia ban, kencing ia bas luar ban. Sebo pe la paksa. Erkai pe lah kana anak-anak, engkai aku maka jadi teta anak. Apakah karena dia sempurna? Bukan. Karena la pakai standar traumatik bersebab. E maka mama ngata tanda cin mama la ngaloken biang asa ngaloken harana. Wadon kita kerina. Apai kam pagi jadi mesra ndu ngaloken harandu tah pasangenndu, situhuna lecehkenndu pasangenndu sebab kacin ngalokenndu biang asa teman. Biang banci ndu si alo-alo. Kenapa? Bukan karena biang sempurna, tapi carandu natap biang yang membuat biang itu tidak masalah di matamu. Sebab nina otakta, wajar lah kan. Kenapa kam nggak pasang itu kepada temanmu? Kenapa sama hewan bisa kita terapkan penerimaan sedemikian sempurna? Gua maka man pasangenta la terbandu bage. Itu kan penghinaan bagi pasangan kita. Gampang kal kita ngaloken kucing, tangkauna bengkauta. Gampang kal kita ngaloken kucing, ngejabut bana kursinta, bengkauina. Gampang kal kita ngaloken kucing, dahupken usur manukta. Kenapa kepada pasangan nggak mampu kau menerapkan strategi berpikir unconditional love ini? Strategi berpikir melihat dia apa adanya dan menerima dia apa adanya. Ya, maka diri kam jadi mesra adu ngaloken pasangan. Wone dosa ini. Labo jelma si la teraloken e bermasalah. Si ngaloken sen la beres. Sebab kekurangan jelma la terbatasi dosa mate kita dunia nari. Engkai ia mau megah perdalan geluhna. Dibentuk oleh masa lalu, dibentuk oleh pendidikan, dibentuk oleh orang tua, nande bapa, nini bulang, adat, lingkungan, dan sekolah. La terganti jelma enda samate, gua pe bandu toto, kecam merata di menteri kecil. Bandu lah kena. Kalak ndigan pe la terpekena. Yang bisa kita lakukan adalah merombak teknik kita menatap dia. E maka labo jelma lebe jenda pekena Tuhan. Alokenna lebe jelma, kacamatana adalah keke muku atena natap kita. Luar biasa. Ya, gua kira-kira kita ngambil. Milas, kurang di sini redakan dah, kada ilu keke. Ngilu e. Si sapa-sapa ngilu e, adi mau tua e ngilu. Adi pentar kam reh kurangna pasangenta, reh tambahna kepentaran. Reh mautuna teman si ras kita, reh pentarna kam geluh. Kenapa? Karena Tuhan sedang memperagakan bage idahna manusia si penuh dengan kekurangan. Keke. Tuhan. Kita si tatap jelma la bagi ukur, kai-kai, gilana, lehe. Ise rugi? Si natap lah. Si natap lah kan rugi. Bagi kira-kira kali. Ester. Tatap ndu kari mama Biring. Lit kari kurang. Kira-kira kai nge kari keke bas kami. Perkuah ate atau persyaratan yang semakin rumit? Atau sebaliknya? Idah ndu kari tah lit kari kurang, kai nge si keke. Gitu ya, itu kita ini. Pakaian kedua, mehuli. Kalak mehuli adalah ini, apa ya, keuntungan berikutnya. Apa? Keterbatasan orang lain membangkitkan harta karunnya. Kalak jah kurang, keke si mehuli. Sangat nari sebagai geluh. Kalak jah kurang si mehuli nari metang. Dan kita kalak kereda dan asal itu semua kurang arah bayi gutar juta keke. Yesus, lit kurang kalak si mehuli nari keke. Akhirnya jelma si mejuah-juah, sabar, lembut, meteruk rukun. Adi sibaca kitab Kejadin pindu 2 ayat 18 mulai, 26, 27, 28. Idah Dibata maka manusia la cocok sisada-sisada. Idah Dibata maka manusia la mehuli sisada-sisada. Oke, jadi manusia la mehuli sisada, kai turah bersyukurna. Reh nina Tuhan, kubahanlah penapat man bana nina. Katahna kekuranganta, tapi si keke bas diri Yesus adalah keinginan untuk nampati. Ternyata orang-orang yang memiliki hati yang baik, setiap masalah membangkitkan potensi baiknya. setiap kekurangan, mpekeke kiniulin bas dirina. Itu berbanding terbalik ras jelma, setiap idahna jelma si la bagi ukur, keke latna. Reh kalak-kalak bage nina, "La kueteh jalkot enda pernah begi dua jelma. Adi bujur kam bujur aku, tapi adi lat-lat kam lat-laten aku me kam." Kuang kam dulu. Kam pernah begi dua? Pernah ya? Adi malo kam? Kam lah, sekali. Potongan itu makanya. Bujur kalak lebih bujur kan, lat-lat kalak lat-laten kaitan. Arah kuta kam ya, aku nak kamu. Tule-tule bilang baru sakit min kalak ibu ganja. Reh nina teman-temanku nak kamu bage. Adi jumpa kam kari begu ganja. Ula lebe buas. Engkai? Begu ganja enda nina kula seh gedang nanda kutereh gedang. Ih, ini senala otakku, berarti gedang gedang begu ganja. Datang aku mas kerahunku. Dan kudas gedang, dan kutereh gedang. Mis kuinget jelma si ngataken sana, adi bujur kam bujur aku, lat-lat kam lat-lat aku. Lo kin kak doi begu ganja zaman modern ini. Bujur kita bujur ia, lat-lat kita lat-lat ia. E maka diri kam anak jalkot bujur kalak maka kam bujur, kam begu dong aja ini. Yesus kenapa be? Reh kurangna kita, reh kekena kiniulin. Adi jelma, bujur kita, bujur ka ia. Kenapa? Ada status quo yang dipertahankan di sana. Ajar memanfaatkan. Lat-lat kalak e sudah kiniulin. Adi kune pagi bage bajis pengalaman geluh duana adi kami ne jelas. Minter kam ertoto bagi duana. Karena cinta jenis ini adalah cinta palsu. Cinta sejati selalu membangkitkan kebaikan dalam diri kita ketika kita melihat keterbatasan pasangan. Adi malem bagi atendu kataken bagi ukur pasangan, tapi la atendu malem adi pasangan la bagi ukur. Situhuna si ngarak-ngarak kita parahan asal begu ganja. Cinta sejati adalah orang yang menatap orang lain melalui kacamata Tuhan, bukan mengagumi orang lain berdasarkan keistimewaan mereka. Tuhan natap kita erkiteken perkuah atena, la erkiteken keistimewaan. Si kukataken enda adalah rumus kehidupan. Alangkah banyak orang menderita di dunia ini bukan karena orang lain jahat, karena lemah matana natap kejahatan. Melala kal jelma menderita doni enda labo erkiteken kalak e kurang, tapi erkiteken lemah kita ngaloken kekurangan kalak si deban. Melala kal kalak e labo juah-juah geluh enda, labo erkiteken pasangenta e situhuna ngotu, tapi kengotunta me memperbesar rasa benci terhadap keterbatasan orang lain. Cuba pagi cek. E maka adi lit pagi pasangan, ntah uga gia kan perdalan geluhndu. Biasana dah lit nge kurang. Lit nge masalah tengah jalan. Berbahagialah kam pagi, karena setiap masalah sebenarnya adalah peluang bagi kita untuk mengoreksi diri, bukan mengoreksi orang lain. Dikune kenca pagi kurang akapndu cocokna pasangan e, ula pasangan e lebe koreksi. Lensa matandulah periksa, siapa tahu lensa tenda enda kotor maka mejin siakap rupa kata. Adi meratah kacamatandulah, dukut megersing e pe meratah si. Adi megara kacamatanta dah, megara kerina jelma si dah, adi megara. Adi lepak kacamatanta dah, kebujuren teman e pe lepak si kerina. Baru denga aku menghadiri sidang Dewan Gereja Dunia di Karlsruhe, Jerman. Sekalak pandita tandai utusen Sumatera Utara berkat nggerak-nggerak akapna ku Jerman, la tah bahasa Inggris, la tah bahasa Jerman, tapi peserta ceramah mekapndu Presiden Jerman dengan canggihna. Aku nganga nari aku ngeraten tah-tah koe pidato presiden enda. Ih, Tuhan, bujur kal jumpa aku ras anak enda. Luar biasa pengalaman ate. Teman deherku enda. Ntah adon ngana tah, tah kini ngaku. Presiden e kan adon. Ia la tahna bahasa. Jelma si lemah alat bacana, uga bujurna pe kalak si deban adon bas matana. Jelma si salah otakna rukun, kinilen ise pe terjemahkenna sebagai malapetaka. Nai pendeta trauma, Ustaz. Tapi nggak boleh kasih tahu namanya sebenarnya. Rahasia dari konselor. Ini pendeta kan. Kira-kira tahun 98, 2008, 2009. Selama masa vikaris pitu kali ia pindah. Pindah-pindah lalu kai, dua tidak harus BPN guru. Memang adi pitu kali pindah 2 tahun, asumsita dah lupa ditanya lah sehat sa. Banci per 3 bulan ndarat SK baru. Moderamen pe tergoda mecaksa panitia. Kebetulan datang kuritana jumpa kami retreat center, cerita-cerita kami panjang lebar. Kuceritakan pengalamanku bahwa aku pun punya banyak pergumulan. Melala kang jelma la soro tare aku. Melala kang jelma soro setengah-setengah. Lit ka deba soro ia ban lit ka macanna. Lit ka deba soro ia mumpung dorap akapna lit i je untuk selebihna. Nterem nge perpulungen bong kena panditana asal lit idahna salah. Soro nge ngenca ia je. Jumpa kami, kuturiken, Pak, tah ndukin pandita. Aku dua nca temanku dunia. Si ngagumi aku nge melala, si ngaloken aku golitna labo piga. Maka diimbangi kalak empati, katakan bujur man Tuhan. Sabap kari bagi maka tah piga temanndu si. Duna ia bercerita kami. Kepeken SMA merenda ia perkosa kami. Lima dilaki ganggu ia. Sejak sende trauma me butekna. Potongen jelma ndai ingetna denga potongen bue, potongen daging, galah otot, terus potongen gumis, hapal mati. Trauma ia natap jelma bagi potongen si empat. Kebetulan saya vikaris ku runggun ja pe tempatken. Lit la pe runggun ergumis. Minter ingetna si ganggu ia ndai. Keke amarahna hanya karena gumis itu. Padahal labo kerina kalak ergumis, kata. Ini dulu dia mengapa batang gumis. Ujungna pe suka kata daya tarikna maka soro kata bana. Tapi tulang ndai gumis ndai jadi sumber malapetaka man bana. Oh, e kepe akarna ateku. Kami pe teman-teman, tek aku moderamen tupung e pe latih kap mendarami penempatan turang ade ja kap mendarami kuta sada kuta enda jelma ergumis ngalami. Guna ku konseling me turang enda cakap-cakap kami. 6 bulan proses percakapan di retreat center. Akhirna, banci iterjemahkenna ulang erti dari gumis. Masa lalu tidak mungkin dihapus, tapi bisa diterjemahkan dengan makna baru. Teraloken seharusnya bahwa dia memang diciptakan Tuhan dan diizinkan Tuhan memiliki beberapa pengalaman berat dan traumatik telah mencapai jadi ia pandita, ia akan pergi napati jelma si bagi ia yang menderita. Akhirnya teraloken. 1 tahun kemudian telepon aku. Bang Pendeta, erjabu aku. Kam ateku main musik, nina. Janah merincuh kal aku kam hadir gelah idah engko ulangen. Penasaran kal aku, bekakan ia ulangen tete. Persan-persan nai keyboardku bina serahna. Mate bendil tena. Tadung kai. Gumis ulangen pandita ndai adi ko. Wah. Adi salah ia perkara isa banci guh. Jadi katena gumis. Ndai angkatna si ngeri. Apakah gumis persoalan hidup ini? Bukan. Tapi lensa mata kita ditempel oleh trauma di belakang. Cinta adalah kemampuan membersihkan kita dari trauma-trauma masa lalu. Keleng ate bukan tidak punya pengalaman buruk, tapi mampu memisahkan pengalaman buruk dari lensa mata kita. Keleng ate labo ertina la pernah menderita, tapi keleng ate adalah kemampuan membebaskan mata kita dari penderitaan. Seh maka si tatap temanta bukan karena titipan orang lewat masa lalu. Sayang pagi Dedi, tatapndu Ester e. arah titipen pikiren kalak e si bas otakndu. La Nedi si ndetak Ester e. Tapi titipen kalak bas, meliah kel ia, kam bulangenna, tapi otak kalak bandu netaksa. Demikian juga Ester. Keleng ate Ester, la berkiteken Nedi tidak punya kekurangan. Jangan bangkitkan kekurangan Nedi karena kamu meminjam pola berpikir orang lain menatap ia. Pakekenlah perukuren Kristus gelah tatapndu Nedi dari Ester yang sesungguhnya. Janah tatapndu Nedi dengan Nedi yang sebenarnya. I je maka kam erjabu situhuna. Lang sayang kal kita kerina si pulung e dahndu. Langa tentu kam erjabu e. Sebab mata kalak e bandu mata tak ndeharandu. Pikiren kalak e bandu nangkeli ndeharandu. La kam si natap ia. Janah ndeharandu e pe si itatapndu bukan dia, tapi yang kam tatap adalah pikiran orang yang lekat sama dia. La kita erjabu betul-betul sampai mate. Kenapa yang beradu adalah koleksi pikiran yang lekat bas Nedi, lekat bas Ester. Jumpa ia. E maka la pernah situhuna Ester ras Nedi si jumpa, tapi titipen orang lain si mengakar dalam diri kita. Erjabu adalah makeken keleng ate Dibata. Seh maka mata Dibata si ban natap temanta. Maka adi aku nungkun bandu, kesangapen Ester e pagi Nedi, itatapndu ia malu mata Kristus, labo arah mata kalak si numpang lewat arah mata. Itu baru nanti Ester ini betul-betul istri. Lang istri kalak e Ester e la kam pe lang bisa. Maka ula kal mata kalak bandu natap Ester, mata Tuhan. Natap Nedi e pe ban begelah pagi Ester. Ula kal ilmu kai pe bandu nyoroti Nedi. Ula ilmu teologi, ula ilmu filsafat, ula ilmu kai. Tataplah Nedi arah mata Dibata. Adi banci tiap pagi kirapndu Nedi, Yesus kap si main mata. Dibata bas ndehara dagingku, daging ndeharku. Itulah indahnya perjabuan. Maka melangan si guru sobo, sada pe dosana. Kalak denga natap ndeharana, bukan dia. Itulah si layam-layam yang nalak kita pada suruh. Atau na ai labau. Aku mulai 300 kal erjabu ku konseling. Mata kalak e mana menatap ndehara. Lu mata. La mata Tuhan. Banci bayangkenndu kita ngempo ini beru si natap pasangenta la matanta. Pekai kita je. Lit ndeharanta si pake mata tetangga natapsa ndehara mana ko. Nina. Cakap anak nai kam si ban natap pasangenta, kai kam ngempoi. Mesial kal pasangenta kam ngempoi sa matana kah pakai nunggunen. Sial kal bagi nggeluh, apa yang kau kata masih dia kal geluh. E maka e kutegasken bandu. Karena taba aku masa lalu unik kam duana. Dan aku suka gaya Paulus ini. Ipilih Dibata kita, la ban mantapta, tapi ban perkuah atena, ban keleng atena, ban kesabarenna, ban meteruk ukur. Oh, luar biasa. Ula kam pergelut, nina ndai Paulus, sialem-alemenlah kam. Pergelut hanya dampak dari keterbatasan berpikir. Asal lemah ku otak-otakta enda, kai kita terjemahken nama salah. Adi lemah sa otakta enda rukur, per kade kalak kai pe siapa pandangen. Lama si ku gereja kata engkau pulang ke kita enda ninta. Melawan ia reh kai kita dia tai ninta. Erlayar ia ku gereja lentik ko kuakap. Layar-layar murbekin ko kuakap. Nuriken pegejapen yang kau la mebekinken dunia ninta. Layar ngaran-ngaran lakin ko rotak ninta. Asal mulai pak otakta enda, per kade kalak kai pe tentang ngilas maka. Tapi adi la lepak otakta enda, kai cing pe mata teman enda, dia tadi. Aku ndeharaku belum itu tak pergi bis-bisan kan, nah, kalau tadi. Melawan yang kai kira teh-teh dia ras bantal, erpulo-pulo pada bantal. Melawan pe ia menak lagu kuingeti. Rawa-rawa anak Sukamak berdua terpakai bagah Nora nina, ih, dalam lawat kentai. Nah, kalak e pandang, kalak e cocok, oke. Tapi tidak cocok, jangan kalah ukur. Ayo, sini rekam. Aku gaji, oke, maka mulai bunting sekali dulu Ginting ada berang-berang. Kuakap tetap bujur man Tuhan pe. Bujur Tuhan pangan ke beru Ginting enda teh-tehna sabulan orang. Lah kami cocok, panjang tu. Aku cocok. Maka pada sakit. Darah mata ngelak. Kata nangkuna. Pernah kami nangkang anak sada-sada kami melias kami ke kalimbubu. Magrena dahin biar ko ia anakna sakit, biar ko ia anakna miring kena las. Darangku kai bela beloh, lain nang gerteh inca, so enca la kus-kusen. Em kumpawi. Gule pe di tahun pertama kap, melala kap penyakitku turah kita dulu gitu ya. Kai kap bilang, sendah telur dadar, pagi mata sapi, ketelun telur rebus. Wari bengketken telur dadar sayat-sayat, mata sapi sayat-sayat, telur rebus sayat-sayat. Wari betutuken mata sapi tambah kuah. Lalap telur, ngena ia jadi telur lalap apa dia makan. Ai, kenapa aku soal katakan? Katakan aku adon, anak ah pandang kalak e pe adon. Entah yang kalau beres ah mimpin sila cocok ini, wewe nang ini. Lah kan soal panjang tu. Terus aku doang bagi dah. Kami lah ini terserah. Orang aku mata aku menatap dia pas begini natap anak ah. Keterbatasan lagi aku soal. Iya, iya, iya. Kayak kalau kita anak-anak, anak-anak ini. Tapi dia anak kata itu. Pasti kuntai biar buang dari anakku. Oke, bagi pengalaman, jadi. Labo erkiteken pasangan pe sempurna, tapi carana natap sama lebih sempurna. Beberapa bahan terakap man bandu kerina, teman-teman kami. Banci jadi kita pe kena nge pengalaman ini. Aku lebih kena. Seh maka aku pe maka banci kuambahken enda karena pengalamanku. Aku pun berjuang untuk mencintai istri. Bukan karena dia sempurna, tapi adi la aku kelengisa bas kekurangan ise nari te. Tentu maka kawin lari suka. Kam la teraloken pasangan, cik tukang jamu teraloken. Iya. Pandang ibu ria usur Mamre. Cek daratah ganteng kali kam Mas ni. Eh, kam aku baru nak dari Siantar pas pekan. Asal Jambi, eh. Kita pe Mamre dulu pandang ibu, mori terem kalak mujiken ia. Kam ngala sore, ngala tangga la sore. Jangan kari silap, kedun minggu nai di bagai tingkahna rumah tu, kedun mulai isi lagi, sampai kau pandang ibu nai kue. Aku pernah bagian apa? Dua terus pemain ya. Nah, kataken sa ue mela ka aku bana kupanika. Lang ningen, bok-bok kateku. Gak lit sura-suraku ras e, oke. Berani nina bapa begini. Ula kaki. Belin-belin kau suruh kurang permena. Kadena berdateng mena, eh saja belin-belin. Ih, urat nakal sakat bapana, kata. Eh, kan tu berita itu. Bok-bok teku ia erkiteken sangapen kuakap bapa ndehara sa. Nande ku Ginting kalem. Belum masang teher, masang garam babi, bangun terus rumah. Kan enggak. Ndehara aku kurang. Erbanding-banding ni daku, bok-bok teku. Kau maka sangapen bapa gantengen aku teku. Erbanding-banding enda masalah. Berani nina bapa, kadena te mana, eh, haja kin belin-belin na. Langkuh ka dalan rubar sepenuhna. Mbages sepenuhna pas. E maka merasa ia si muda-muda nate kutana. Asal mokok te kubis kunentan. Jadi ke kunen guru. Maka sangilas te kunen mis guru. Eh, kai te kujadi kunen, mate kujadi mata. Jelma, lah musim tadi kada lantaran te musim. Buen keri waktu natap-natap si la ate ta bage. Si bage ate ta si tek. Maka kita sakit enda buen, buen keri waktu ta nginget-nginget jelma si la ita sohor. Si sohor kita si tek waktu ta. Kok bicara Yesus bage otakna lube melapan. Mager. Kan kita sehat-sehat Yesus ah. Cerdas kin otakna. Natap jelma dengan cinta, natap jelma dengan keleng ate. Ternyata, adi suruh Tuhan kam bagi kelengi teman, ampuni teman, Kalau tentang ate Tuhan, wah, cerdas kita ya. Karena kecerdasan itu yang membuat kita mampu menerima orang lain dalam keterbatasan. Bagem kata Dibata man bandu duana kin kami, Tuhan masu-masu kam, mejuah-juah jabundu, tatap pasangindu arah cara Dibata natap kam ras natap ia. Mari ras kita. Pelino. Janah i bas kita nehken persembahen nari sipuji Tuhan pasu-pasu Tuhan. Gelah kam duana ku tengah-tengah perpulungen enda mindo pemasu-masu Tuhan Dibata. Ibetiken kam bage kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia nina, "Maka mehuli kap maka manusia e nggeluh sisada-sisada, e maka kubahanlah man bana penampat si man tere-terena." Kenca bage ijadiken Dibata diberu, ipasu-pasuna ia duana. Tapi sekali jadi, reh piga-piga kalak Parisi njumpai Tuhan Yesus, atena ncubai Ia. Janah nungkun kalak Parisi ndai man Tuhan Yesus, "Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi atena saja?" Jenari ijabap Tuhan Yesus nina, "La kin pernah ioge kam kata si tersurat bas Pustaka Si Badia? Maka mula-mulana nari ijadiken Dibata dilaki ras diberu. E maka nina si Mepasa e, 'Erkiteken si e, itadingken dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana. E maka si dua e enggo jadi sada. Lanai bo ia dua, tapi sada nari nge.' Dagina si enggo ipersadaken Dibata, la banci isilangken manusia. Jenari kata Dibata man bandu, kam si dilaki, Edi Saputra Sembiring. Keleng atendu man ndeharandu, balilah ras ate Kristus keleng man perpulungen. Iberekenna badanna guna ia, sabap kalak si keleng atena ndeharana, keleng kap atena badanna jine. Ula kam rawan-rawan paksa. Pertemanindulah ia. Bereken man bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen nurut senina-senina. Jenari kata Dibata man bandu kam si diberu, Esta Putri beru Hutasoit. Ikutkenlah kata perpulungenndu, sebab perpulungen e pengulu ndehara, bali ras Kristus si jadi tangah perpulungen. E maka tengkel ukurndu, mehangke dingen pekena-kena jabundu. Pemetikndu labo si arah darat saja, bagi ngelayangndu tah barang emas tah usuk jine. Tapi si perluna e me manusia si i bas, alu pemetikna si la ermasak-masak, e me ate lemah dingen ukur saber. Si enda meherga kal i bas Dibata dingen i bas manusia. Jenari nina Tuhan man bandu duana kam, "Ersadalah ukurndu i bas rasa sayang, i bas keleng ate, i bas mekuah ate ras meteruk ukur. Ula kal pagi isubuki kam si jahat alu si jahat. Ula kal pagi isubuki kam kata penalin alu kata penalin. Tapi pasu-pasulah kalak si deban. Sebab guna si e me kam idilo Tuhan, gelah tuah tetap ringan i bas dagingndu, tuah jadi sikerajangenndu. Tambailah ku kerina enda keleng ate, sebab enda me si ngerakut kam alu serta. Dame ni Kristus erkuasa i bas pusuhndu, ntah kai gia pagi ibahan kam alu kata ras perbahanen, banlah e kerina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus." Dagina enggo ibegi kam kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. E maka selaku kemahen Tuhan, kupindo gelah pegancih kam ngelasken perpadanenndu i adep-adepen Dibatanta si badia dingen i tengah-tengah perpulungen enda janah si jemurna. Aku, si Edi Saputra Sembiring, muat kam, Esta Putri Hutasoit, jadi ndeharaku. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa senang tah pe susah, subuk i bas paksa sehat tah pe sakit, subuk i bas paksa erperian ukur, bage pe ersada ate. Aku erpadan tetap njaga kebadian perjabunta, seh Dibata ningani kita alu kematen. Aku, Esta Putri beru Hutasoit, muat kam, Edi Saputra Sembiring, jadi perbulangenku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa ermeriah ukur bage pe erceda ate. Aku erpadan tetap jaga kebadian perjabunta, seh Dibata nirangken kita alu kematen. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibatanta ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Tiada kata yang dapat terucap tuk mengungkapkan bahagia saat kau ucapkan janji setia di depan altar suci hari ini. Bahagia aku pun tak terkira saat kau balas janjiku tuk setia dalam kasih dan cinta berdua saat ini selamanya. Ialah si ngungkuhi kam alu kerina si mehuli ras kerina kebayaken si ngelengkapi kam jadi serayanna i bas perpulungen. Amin. Maka perpulungen i bas keriahen ukurta, saya bahasa itandahken persembahen itu. pasu-pasu Dibata Bapanta. Dibata Bapanta, si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ialah si njadiken kam serta, si njadiken kam tetap, si njadiken kam megegeh ras paguh. Ia me si mada kuasa masu-masu kam seh rasa lalap. Amin. Kehidupan yang baru. top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is our time. Like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. I try to take a breath. Thoughts racing through my head. I try to capture it, but a picture can't hold what a heart is feeling. I just wanna stop the world from spinning, slow it all down for a minute, so that I can take it in. I can take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is our time. Like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. I don't wanna close my eyes. I'm feeling so alive. I try to find the words, but no words can say what my heart is feeling. I just wanna stop the world from spinning.